Аԥсни Пскови рҵара аминистррақәа реиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рзы Аԥснытәи ашколқәа ԥшьба реиҳабыратә классқәа рҟынтә 20-ҩык Псковҟа ирышьҭит. Уаҟа имҩаԥысран иҟоу аекологиатә ҭҵаара иазку атема хәымштәи асеминар иалахәхоит. Жәаҳәарада, ари гәазыҳәара бзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит, аҵара аминистрра аганахьала ашкол хәыҷқәа ас ралԥшааны ҳәа анырцәрышьҭра, избан акәзар, ари ирбоит, иара даҽа аҩызцәагь дырҳауеит, зегь раԥхьаӡа инаргылан, избан акәзар, ара иаҟақәазгьы дара даара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьалеит, уахь рцарагьы жәаҳәарада уи амырӷәӷәара еидмырҳауазар, иара уи адагьы, иара биологиа аганахьалагьы иҵегьы амаҭәар радыԥхьалара азыҳәан ари даара ицхыраагӡа бзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит. Убри аҟнытә, егьырҭ амаҭәарқәа рганахьалагьы, иара аспорт аганахьалоума, иара аҵара аганахьалоума, иара егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәаноума, абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус еицура, иара Псков еиԥшгьы егьырҭ Урыстәылатәи арегионқәеи аҵара аминистрреи рус еицура зыԥхьагәаҭоуп. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәсазы Псковынтә Аԥсныҟа иаҭааз ашкол хәыҷқәа шалахәыз аекологиа атема иазкыз апрограмма. Дара иаҭаан ирбеит Риҵатәи аҳәырԥсаратә парки Аҟәатәи аботаникатә баҳчеи. Дара аҵиаақәа ҭырҵаауан, убри инамадангьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апрограмма еиҿкаан. Ашкол хәыҷқәа ралхраан атәы ҳазааҭгылозар, Уарчатәи абжьаратә школ, Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ, Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 4-и аномер 5-и рышкол хәыҷқәа шьҭын. Урҭ еиҳарак изалкааз атәы ҳазааҭгылозар, аԥхьа иазгәаҭоуп убарҭ ашколқәеи Псковтәи ашколқәеи русеицура. Сынтәа иалԥшаан ишьҭын ашықәс иалагӡаны абиологиеи еиуеиԥшым олимпиадақәеи рыҟны зҽалазкааз ҳаҵаҩцәа. Ашкол аҟны театральный кружок салоуп, иара убри адагьы аҵарагьы бзианы исҵоуп, ба ԥшьба сымоуп, убри сгәаанагарала, убри алхны са срышьҭит. Ну, угәалаҟазаара зеиԥшреи? Даараӡа ибзиоуп, сеигәырӷьоит сахьцо, сеигәырӷьоит вообще ҳашкол аҟынтәи иахьалырхыз, абарҭ хәҩык ҳа ҳахьалырхыз, даараӡа сеигәырӷьоит ҳахьцо. Иҳәатәуп, ашкол хәыҷқәа Псковҟа рцара напхгара шазылуа Уарчатәи ҳашкол абиологиа рҵаҩы Кама Адлеиԥҳа. Лымкаала лара хәҩык лҵаҩцәа ари аусмҩаԥгатә иалахәхоит. Хықәкыс иҳамоуп, нас ахәыҷқәа абри аекологиа аганахьала, аԥсабара аганахьала иҵегь инарҭбааны, инарҵауланы азнеира, избанзар ҳара Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш, тәыла ԥшӡоуп, итәыла ссируп, убри аҟнытә иҵегь ҳаиҷаҳарарц азыҳәан, иҵегь ибзианы ахәыҷқәа иазнеиларц азыҳәан ауп еиҳараӡак ҳазцо, ҳдыррақәа азҳарҳарц, иҵегь нас иаҳдыруа ҳдырра ацҵаны, ҳара иаҳдыруа дара ираҳҳәап, дара ирдыруа ҳара ираҳҳәап, абарҭ аимадара еснагь иҳабжьаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит, иҳабжьо иҵегь иаҳрыӷәӷәап, нас алҵшәа бзиа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсни Пскови рҵара министррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны аԥхьаҟа ашкол хәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аиԥыларақәеи апрограммақәеи рылахәхаразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара хацыркуп. Ашықәс иалагӡаны иаԥҵахоу апрограмма аԥҟарақәа рылаҳәахоит ашколқәа зегьы. Асида Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.